litum berta ki piatum nili nang litum manconing risi nang litum bang lo nang litum pancuro lo election dat pen press atu malong nili lam ning je pin lang pini ka ning je ke la pohelo election ahut nili tum phan rat tong ni tum phanang perem lo ne mate BJP ba ko manne RSS atum tong voting machine bang tampering dat lo ne mane ko tampering polote pahe no dat lo ne pilone nitum pu pedet po non pu tek dat lo chini dat po non man ke bang mo phi ke klang yi ke ma lai hui sita non neli phan ningje tu po neli party atum ajaha atum nang pu olo ki pu nang ningje tu po na pu ye ningje serak non na pen ningje tu po na pu abang ke election ke rem ke la Congress tu men ka chelang apot ba akapre ka party tu men ka chelang Congress chot kalilo la opposition party tu apan ka chelang pen apot lo pusi nili panang pulo la si opposition party tu pen APHLC tu la non ke bangji MSC election bang ke chelang lik pu nili tu apan pu non pulo la si nilita ahok alam ke aprang benta la jirpo ka chipi ke la MLA election phanana aprang benta la so jirpo ka chipi ke doverji pule tungi puta kali la si non nili ki pu kangtung ke lalo non MSC election ning chiklojoner cap baksi dolo la so MSC election na long bangke ni tu APHLC debt si claim po la pen pini pen ke APHLC debt si nilitum la rat debt ke Georgia phan long le ke Georgia phan ke do ana kamta APHLC atum debt si nilitum claim po anut ka prek national party atum pen ke nilitum chelang le debt po National Party pulote doolo Congress lo BJP lo CPIML lo CPI lo ba ason ka prekta dui lang mene halai huya party pen antani tum chelang le det po APHLC tum det si claim po usi pini neli kapangda la hello alap pulo election kopia potong nili tum hana perem lo ne mat atum lo ne labang pudam de det si la rat atum APHLC aphan aning ke dok ra nang ke rap dun ra vote ta nang pidun atum an hala vote pidet amat bang phalang hudak ta dolo hedi hala tum phan an sita la nang pi an atum phan ke nili tum APHLC pen nili tum nang litum pan ning aklong pen churul la pen la puan so sesi nilitum pan nang rabdun tu bom jilang pusi nang litum pan ning thel